Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр-ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче вара «Ир пулсан» кӑларӑм. Чӑннипех те, юлташӑмӑрсем, ҫӗнӗ кун ырӑпа тулли пултӑр. Ҫӗнӗ кун вӑл ҫӗнӗ шанчӑк парнелени ҫинчен манса ан кайӑр. Иререх вара паян сирӗнпе пӗрле Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара, туссем, авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗ, эрне кун. Ксюша ку куна юратать, туссем. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн эрне кун вӑл пӗчӗк уяв тесе калаҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та малта канмалли кунсем, вӗсене вара савӑнӑҫлӑ, тулли кӑмӑлпа, тухӑҫлӑ ирттересчӗ. Эпир шансах тӑратпӑр, чылайӑшӗ хальлӗхе ҫӗрулмине те пуҫтарса кӗртнӗ пулӗ-ха ӗнтӗ. Анчах та пурпӗрех пахча ӗҫӗсем юлнӑ, ҫавӑнпа та уҫӑ сывлӑшра ҫемьепе пӗрле кану кунӗсене пӗрле ирттерессе эпир шансах тӑратпӑр. Урамра кӗркунне хуҫаланать пулсан та, туссем, чунра савӑнӑҫ, ӑшӑ кӑмӑл пултӑр. Иререх вара лайӑх кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме. Илемлӗ юрӑ парне пултӑр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр, туссем. Ан чӗнсем, ан ыйтсам мана таврӑнма каялла. Манса кай пулса иртнине, манса кай эс мана. Юратӑвӑн пуласлӑхне чун савни тӑрӑшса. Эс таптарӑн чуна, татрӑн шанчӑкӑма, халь ан ыйт каҫарма. Пулӗ ман юрату хӑрушӑ тӗлӗк пек, иртсе кайӗ салху, ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни, ан тархасла, пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Тепӗр хут ҫук чӗртеймӗн туям ҫулӑмне. Ӗнтӗ эс хуҫа мар чунпа, эс иртнӗ вӑхӑтра. Йывӑр сӑнчӑрсене татса утӑп эп малалла. Сан валли мар ман юрату, чунра ҫук ӗненӳ. Тивӗҫ мар эс мана, тивӗҫ мар юратма, тивӗҫ мар каҫарма. Пулӗ ман юрату хӑрушӑ тӗлӗк пек, иртсе кайӗ салху, ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни, ан тархасла, пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Тепӗр хут ҫук чӗртеймӗн туям ҫулӑмне. Пулӗ ман юрату хӑрушӑ тӗлӗк пек, иртсе кайӗ салху, ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни, ан тархасла, пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Тепӗр хут ҫук чӗртеймӗн туям ҫулӑмне. Чӑнах та, пӗтӗм пурнӑҫ юрату ҫинчен. ҫыхӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир пӗтӗм телекуравҫӑсене юрату сунатпӑр. Яланах сирӗн чун-чӗрере савӑнӑҫ тулли пултӑр. Ну, чӑнах та эпир паян каларӑмӑр ӗнтӗ паян авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗ эрнекун тесе. 11-мӗшӗ. 11-мӗшӗ, чӑнах та, Ваня, чӑнах та вӑхӑт ҫав тери пӗр шелсӗр шӑвать. Акӑ нумай пулмасть пирӗн ачасем шкула карӗҫ, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Ҫапла ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпех пӗрле пирӗн тата ҫӗнӗлӗхсем те, шкулта ҫӗнӗлӗхсем те вӑя кӗчӗҫ. Тата унсӑр пуҫне Россия Президенчӗ Владимир Путин хушнипе кӑҫал Кӗҫӗнкассинче вӗренекенсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ҫак ӗҫ-пуҫ мӗнле пулса иртет-ши? Ҫакӑн ҫине сюжет та пӑхӑр-ха, туссем. Хулари иккӗмӗш шкула ҫӳрекенсем йышлӑ. Санитари йӗркине пӑхӑнса вӗсене пӗлӳ ҫуртне ятарлӑ вӑхӑтпа кӗртеҫҫӗ. Ҫак кӑткӑс вӑхӑтра пирӗн шкулта вӗренӳ ӗҫне питӗ меллӗ хатӗрленӗ. Кашни класс уйрӑм вӑхӑта килет. Пӗрремӗш классем 8 сехет валли, иккӗмӗш классем 9 сехет валли, виҫҫӗмӗш классем 10 сехет валли, тӑваттӑмӗш классем 11 сехет валли. Ачасене класс ертӳҫисем кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсене кашнин валли вырӑн хатӗрленӗ. Шкул ачисене 3 алӑкран кӗртеҫҫӗ. Кашни ушкӑн хыҫҫӑн 3 минут тӑхтав. Ҫав хушӑра шала кӗнисене 2 терморегуляторпа кӗлетке температурине тӗрӗслеҫҫӗ. Класс ертӳҫипе вӗренӳ пӳлӗмне каяҫҫӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулталӑкӗнчи шӑнкӑрав сасси илтӗнмест. Виҫҫӗмӗш урок хыҫҫӑн ачасем апатланаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ кӑнтӑрла тӳлевсӗр апатлантарма ыйтнӑ. Манӑн хӗрача та апат-ҫимӗҫе килӗштерсе ҫиет. Киле ҫитсен хаваслансах каласа парать. Эпӗ те вара пур ашшӗ-амӑшӗ енчен тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫак кӑнтӑр апачӗшӗн эпӗ те сасӑларӑм. Ку апат-ҫимӗҫ ачасемшӗн питӗ техӗмлӗ тата усӑллӑ апат-ҫимӗҫ. Апат-ҫимӗҫре аш-какай тата витаминлӑ салатсем курма пулать. Яланах апат-ҫимӗҫ вӗри, анчах пӗҫернӗ апат. Ку апат-ҫимӗҫ ачасене усӑ кӳрессе эпӗ шанатӑп. Хӑяр салачӗ, хӗрлӗ кӑшман яшки, ҫӗр улми пӑтти, пулӑ, ҫӑкӑр, компот. Кунсерен ачасен расна меню. Вӑл пуян, техӗмлӗ, хӑрушсӑр пулмалла теҫҫӗ вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Шӑпӑрлансем сосиска кукӑлӗ, пылак булка кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Ҫавна шута илсе пысӑк калориллӗ апата, ирхи апата тата кӑнтӑрлахи хыҫҫӑн кӗртнӗ. Апачӗ питӗ тутлӑ, мана килӗшет. Шкулти чашӑк-тирӗк ҫӗмрӗлмен кӗленчерен. Унсӑрӑн ванчӑксем апата лекме е ачана амантма пултараҫҫӗ. Менюна хатӗрленӗ чухне ашшӗ-амӑшӗн шкул ачисен шухӑшне шута илнӗ-мӗн. Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юпа уйӑхӗнче шкул апатлантарӑвӗн йӗркине, ӑна хатӗрлекен комбинацине ятарлӑ фестивальте пӑхса тухӗҫ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ тата хитре пуласси, паллах, апат-ҫимӗҫрен нумай килет. Ҫавӑнпа та ҫыннӑн хӑйне лайӑх туйма, тӗрӗс апатланма тӑрӑшмалла. Тӗрӗс, килӗшетӗп. Тата халӗнчех туссем сюжет пӑхрӑмӑр. Кӗҫӗнкассинче шкулта тӳлевсӗр апат ҫитерни ачасене питӗ кӑмӑллӑ пулӑм, мӗншӗн тесен ачасем выҫӑ мар. Хырӑм тутӑ пулсан вӗренес те килет туссем. Паллах, хырӑм выҫсан вара унта шухӑшсем урӑххи ҫинчен пулаҫҫӗ. Ҫапла. Ну, мӗнех, рационра вара тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ ҫимӗҫ пуян пулмалла. Унта аш-какай, пулӑ, турӑх, чӑкӑт, чӗрӗ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, мӑйӑр, кӑмпа, ӳсен-тӑран ҫӑвӗ, ӗне ҫӑвӗ, ешӗл петрушка, укроп, серте, пултӑран тата ытти те ҫӑкӑр пулмалла. Ҫакӑн ҫинчен манса ан кайӑр. Кашни апатах ҫакӑ чӗрӗ апат тата тӑпӑрч, чӑкӑт, вӗсем пӗтӗмпех организма пулӑшакан апат-ҫимӗҫ тесе калас килет манӑн. Ҫак апат-ҫимӗҫсем хулара кашни сӗтел ҫинче пур-ши? Ялта, паллах, вӗсем пур. Паллах, ҫапла ӗҫ-ха. Мӗншӗн лавккара та туянма пулать Ваня? Ялта вара ӗҫлесен, пурӑнсан кашни кунах сӗтел ҫинче вӗсем. Паллах, ӳркенмелле кӑна мар, ман шутпа, ӳркенмесен Шупашкарта та кӗсене тупса илме пулать, мӗншӗн тесессӗн халь ялсенчен те килсе сутаҫҫӗ. Сур, сӗт, турӑх. Какай те пур. Ҫапла, аш-какайне те. илсе ҫиме пулать. Ӳркенмелле кӑна мар. Ӗҫлесессӗн пӗтӗмпех пулать, Ваня. Чӑнах та ҫак юлашки вӑхӑтра пӑхатӑп та тӗрӗс апатланасси хӑйне евӗрлӗ модӑна кӗрсе кайрӗ. Ксюша, ҫакӑн пирки мӗн калам пултаратӑн? Тӗрӗс апатланасси пирки чӑнах та халӗ апат-ҫимӗҫ ҫине эпир ытларах тимлӗх уйӑра пуҫларӑмӑр. Анчах та тухтӑрсен сӗнӳ канашӗпе апата кунне 4-5 хут ҫимелле. Анчах та пӗчӗк-пӗчӗк порцисемпе кӑна. Палӑртаҫҫӗ пирӗн тӗпчевҫӗсем. Кулленхи ирхи, кӑнтӑрлахи апатсем, кахал апачӗ, каҫхи апат ҫимелле. Выртас умӗн вара турӑх е кефир ӗҫмелле тесе палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Тата эпир ҫак сӑмаха пӗр вӑхӑтра ҫимелле тесе. Сехетсемпе пӑхсан пӗр вӑхӑтра ҫимелле ҫак япала тӗрӗс-и? Эпӗ те кунпа килӗшетӗп. Ку вӑл ман шутпа шӑпах ҫак апата лайӑх уйӑрма пулӑшать пек туйӑнать. Тата ҫавӑн пекех сахӑр нумай ҫиме юраманни ҫинчен те каласа кӑтартар-ха сире. Кун ҫинчен эпир нумай мар калатпӑр. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн сахӑрӑн та, тӑварӑн та хӑйӗн лайӑх енӗсем тата начар енӗсем пур. Чӑнах та хӑш-пӗр чухне питӗ пылак ҫиес килет. Анчах та унӑн виҫине пӗлмелле. Кунне 5-6 чей кашӑкӗнчен ытла мар тесе палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сахӑр вырӑнне пыл лайӑхрах. Анчах ӑна вӗри чее хушмалла мар, усӑлӑхӗ чакать тесе палӑртаҫҫӗ. Сахӑр нумай ҫисен тӗрлӗ чир аталанма пултарать. Тӗслӗхрен, сахӑр диабечӗ. Пыл тенӗрен, Ксюша, сӑмах май, кӑҫал пуш уйӑхӗнчен 2-3 кашӑкран ытла сахӑр ҫинӗ-ши? Чӑнах та, сумасӑр калатӑп, мӗншӗн тесен ытларах кӑҫал пылпа апатланатӑп. Тӗрӗс каларан, пыла вӗри шывпа хушма юрамасть. Ӑна комната температурипе тӑракан шывпа ӗҫмелле. Иререх эпӗ кофе вырӑнне ҫак сӗткенпе вӑранатӑп. Тата ҫавӑн пекех эпир тӑвар пирки те каларӑмӑр. Тӑварӑн та виҫине пӗлмелле, мӗншӗн тесессӗн тӑвара ытларах ҫисен е тӑварлӑ апат ҫисессӗн вӑл юн пусӑмне ӳстерме пултарать. Ҫав вӑхӑтрах тӑвар ҫине те манса каймалла мар, ҫапла вӗт-ха. Тӑварӑн кӑшт ҫеҫ кӗлеткере пулмалла. Юн пусӑм валли. Чӑнах та, тата ҫавӑн пекех чӗрӗ апат-ҫимӗҫ пирки те палӑртса хӑварас килет манӑн. Ку уйрӑмах ӗнтӗ пирӗн халӗ пахчара панулми, груша тата та унта тӗрлӗ ҫырласем ҫитӗнеҫҫӗ. Вот вӗсене ытларах, паллах, пахчари апата ҫини, пахча ҫимӗҫе ҫини вӑл чи лайӑххи. Унта нимле нитрат та ҫук, эпир ӑна хамӑр туса илетпӗр, хамӑр акатпӑр, хамӑр шӑваратпӑр. Нимле имҫампа та шӑварманни вӑл, паллах, вӑл пире таса апат кӗрет. Ҫавна палӑртмалла ӗнтӗ. Кофе ҫинчен калаҫа пуҫларӑмӑр пулсан, Ксюша, эпӗ хам пирки калас пулсан, кофе халӗ ӗҫместӗп пачах та. Тата хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ, каҫ ҫине кофе ӗҫме юрамасть теҫҫӗ. Чей те ӗҫме юрамасть. Чей те ӗҫме юрамасть. Ҫывӑрма чӑрмантарать теҫҫӗ. Ун вырӑнне вара таса шыв ӗҫмелле. Чӑнах та, кофепе чей ӗҫиччен таса шыв ӗҫнинчен пахи нимӗн те ҫук. Кунне тухтӑрсем мана литр ҫурӑ, 2 литр таран ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Апла пулсан, мӗн чухлӗ шыв ытларах ӗҫетӗр, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах. Анчах та шывпа пӗрле кальци текен япала та тухса кайнине манса ан кайӑр. Ҫавӑнпа та кальци ытларах ӗнтӗ вӑл пирӗн тӑпӑрч ҫинче, ҫакӑ сӗт-ҫу ҫинче ытларах. Ҫавӑнпа та енчен те шыв нумайрах ӗҫетӗр пулсассӑн кальци е халӗ тӗрлӗ витаминсем пур. Ҫак витаминсене те ӗҫме манса ан кайӑр. Шыв ҫинчен калаҫа пуҫларӑмӑр пулсан, туссем, тата тепӗр япала пирки ас илтерсе хӑварас сире. Апат шыва апат ҫийиччен ӗҫмелле. Апат ҫинӗ хыҫҫӑн шыв ӗҫме юрамасть. Енчен те эсир апат ҫинӗ хыҫҫӑн шыв ӗҫес килет пулсан сирӗн 15-20 минут тӑхтамалла. Тата ҫавӑн пекех апат тутлӑхлӑ, пулӑхлӑ пултӑр тесессӗн пӗҫерекен апата нумай вӗретме кирлӗ мар. Тата ҫавӑн пекех пӗрре пӗҫернӗ апата тепӗр кунне вӗретсе ҫинин те каллех кунта усӑлӑхӗ чакса пырать. Ҫавӑнпа та апата сахалтарах пӗҫермелле, кашни кун пӗҫерсессӗн лайӑхрах тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Пирӗн хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем хӑйсен сывлӑхӗсем пӗле ҫирӗплетеҫҫӗ-ши? Ҫакӑн пирки пӗр Шупашкар хулинче хӑйне вӗрлӗ ыйтӑм хатӗрлерӗмӗр. Ҫакна пӑхса савӑнар-ха, туссем. Эпир ача садӗнче ӗҫлетпӗр. Кашни кун ачасемпе урама уҫӑлма тухса ҫӳретпӗр. Ачасене кирлӗ апат ҫиме вӗрентетпӗр. Мӗн параҫҫӗ садикре, ҫавна веҫех ҫитерсе яма тӑрӑшатпӑр. Сывлӑхлӑ пулччӑр тесе. А хамӑр эпир тоже нумай, нумай урам тӑрӑх ҫӳретпӗр. Атӑл патне каятпӑр, ҫулла сӑкарать тума ҫӳрен ӗнтӗ. Хамӑр пахчаран веҫех ҫиетпӗр, сывлӑх лайӑх пултӑр тесе. Пирӗн сывлӑхшӑн кам тӑрӑшать ӗнтӗ? ӗнтӗ. Хамӑр сывлӑхшӑн хамӑрах тӑрӑшас пулать. Эпир кашни ҫул тӗрӗсленетпӗр. И халь ӗнтӗ ку пурнӑҫпа, коронавируспа ачасене яланах садикре температурине виҫсе илетпӗр. Кунне ултӑ раз ачасен температурине виҫетпӗр. Нехте пымасть. А так физзарядкӑпа мӗн те пулсассӑн пулать пулсассӑн, чирлесе ӳкеп пулсассӑн, врач патне каяп, в первую очередь терапевт патне. Тӗрӗс апатланни это самое главное. Сада ҫӳретпӗр участока. Кашни кунах. Хамӑр ӳссен апат ҫимӗҫпе усӑ куратпӑр. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, тӗрӗс апатланмалла ытларах ҫурран ҫӳремелле, уҫӑ сывлӑшра ытларах вӑхӑта ирттерни вӑл чи лайӑххи. Чӑнах та, халӗ урамра ҫанталӑк питӗ аван. Паллах, ҫумӑрӗ ҫуса иртсе каять, анчах та пурпӗрех вӑл темле сывлӑша тасатать тесе калас килет. Тусанран сывлӑша кӑна тасатать. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, паян авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗ эрне кун. Паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Апла пулсан паллашар. Раҫҫейре паян урӑлӑх кунӗ. Пирӗн ҫӗршывра паян ҫар мухтавӗн кунӗ те. Тендер сӑмсахӗ патӗнче Раҫҫей тинӗс ҫарӗсем турккӑсене парӑнтарнӑ. 1911 ҫулта Улатӑрта Чӑваш Енри пӗрремӗш кинотеатр ӗҫлесе кайнӑ. 1916 ҫулта Раҫҫей чукун ҫулӗн Ҫӗмӗрлери станцине уҫнӑ. 1926 ҫулта Атӑл пӑлхавҫисем ятлӑ чӑвашсен пӗрремӗш илемлӗ фильмне халӑха кӑтартнӑ. 1960 ҫулта Вӑрмар тӑрӑхӗнчи шкул ачисем пухнӑ тимӗр-тӑмӑртан пуҫтарнӑ Никита Зарубин ентешӗмӗр ячӗллӗ тепловоза Канаш магистралӗн чукун ҫул ӗҫченӗсене парнеленӗ. 1969 ҫулта Шупашкарта «Луч» ятлӑ кинотеатр уҫӑлнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Мӑн Явӑшра патшалӑх ӗҫченӗ Совет Союзӗн патшалӑх банкӗн инспекторӗнче, Горьковский край журнал редакторӗнче ӗҫленӗ Михаил Томасов ҫуралнӑ. Кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Пурнӑҫра чи ыррине кӑна ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата ӑнӑҫу пултӑр сирӗн. Ырлӑх, сывлӑх, иксӗлми телей, туссем, сире халласа, парнелесе юрӑ тӳрӗ эфирта тархасшӑн. Виҫе ҫинче те хуратӑшсем, пӗрне-пӗри чӗнеҫҫӗ мӑшӑрсем. Хуракӑшсен сасси мана та илӗртет, санпа пӗрле пуласчӗ ӗмӗрех. Санпа пӗрле пуласчӗ ӗмӗрех. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, Ялан эп тусӑм ӗмӗтре санпа. Ан сӳнтер юрату, ҫӗклентӗр хӑвату. Вара тен пулӗ пурнӑҫ та тату. Вара тен пулӗ пурнӑҫ та тату. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, ан вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тен шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, ан вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тен шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, ан вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тен шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, ан вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тен шыратӑр аякра. Аякра. Сурӑхсем, эсир ялан хӑвӑрӑн пуҫа тӗрлӗ шухӑшсемпе, цифрӑсемпе, пулӑмсемпе ӗҫлеттеретӗр. Канма пӗр самант та памастӑр. Хӑвӑра кӑмӑла каякан ҫынпа ытларах хутшӑнма тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсен паянхи кун ҫак девизпа пурӑнас пулать. Ху та пурӑн, ҫынсене те пурӑнма пар. Эсир пурнӑҫра сирӗншӗн мӗн лайӑххине тата ыттисемшӗн мӗн начаррине тахҫанах ӑнланса илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫын пурнӑҫне хӑйсем ыйтмасан кӗме кирлӗ мар. Йӗкӗрешсем паянхи кун ӗҫре ӗҫтешсем вӗсемсӗр пурӑнайманнине сисеҫҫӗ. Пулӑшу, канаш ыйтни кӑмӑла уҫса ярать. Ҫывӑх ҫынпа урлӑ пулса кайни сирӗн кӑмӑла тӗпренех пӗтерсе тӑрать. Часах сирӗн хушӑрта килӗшӳ хуҫаланма пуҫлӗ. Раксен ӗҫлеме тытӑнма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Тӑрӑшсан укҫа чылай ӗҫлесе илме май паракан проекта тупма пултаратӑр. Ҫывӑх туспа чунтан калаҫса ларма кӑмӑллӑ кун. Каҫпа уҫӑлма тухнӑ чухне ӑшӑрах тӑхӑнӑр. Чирлес хӑрушлӑх пур. Арӑслансене паян канӑҫлӑ та лӑпкӑ кун кӗтет. Куна ҫемьери ҫынсемпе канса, выляса ирттерӗр. Ӗҫ ҫинчен сахалтарах шутлӑр. Хӗрсем, паян ытти ҫынсен пулӑшӑвӗ ҫине шанма кирлӗ мар. Шанчӑк хӑвӑр ҫинче ҫеҫ пулмалла. Паян сире маларах вӗреннӗ япаласене аса илни усӑ кӳрӗ. Тарасасен чунӗнче нумай каламан сӑмах юлнӑ. Вӗсен хӑйсен шухӑшӗсемпе пӗччен юлма юрамасть. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем тарасасене юлташсемпе тӗл пулса канашлама хушаҫҫӗ. Скорпионсем, ҫӑлтӑрсем паян сире хӑвӑрӑн савнине ытлашши тӗрӗслеме сӗнмеҫҫӗ. Сиртен кӑштах канма вӑхӑт уйӑрса парӑр ӑна. Хӑвӑр та ирӗклӗхре пулса курӑр. Ухӑҫӑсем паян пурнӑҫлама палӑртса хунӑ ӗҫсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫлаҫҫӗ. Сирӗн юлташсене паян канаш кирлӗ пулать. Ҫӑлтӑрсем сире туссем пирки манма хушмаҫҫӗ. Тукачакисен паян кану кунӗ йӗркелеме ӑнӑҫлӑ кун. Ывӑнни ирттӗр тесессӗн тӗрлӗ курӑк чейӗсем ӗҫсен аван пулӗ. Ӗҫлӗ хутсем ҫине алӑ пусма ӑнӑҫсӑр кун. Шыв тӑкансем, паян пурнӑҫра ҫӗнӗ пысӑк утӑмсем тума пӗрре те ан именӗр. Ӑнӑҫу паян сирӗн енче пулать. Пысӑк ӗҫсене ан пуҫӑнӑр, малтан пӗчӗккисене пурнӑҫлӑр. Пулӑсене ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн курайман ҫынсем чылай. Вӗсем сирӗн валли йывӑрлӑхсем хатӗрлесех тӑраҫҫӗ. Анчах та паянхи кунччен мӗнле хастар пулнӑ, ҫавӑн пекех пулӑр. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам тусем, кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Апла пулсан аса илтерер-ха, гриппа чирлесен тӑвакан профилактика ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ ӗнтӗ. Вакцинаци туни мӗнпе усӑллӑ? Ӑна тумаллах-и? Прививкӑна кама тума юрать? Ӑна валли ҫынсен ятарласа хатӗрленмелле-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва Шупашкар хулин тӗп больницин тӗп тухтӑрӗ Татьяна Николаевна Маркелова хуравлӗ. Вӑл паян студи хӑни. Татьяна Николаевна, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Но, Татьяна Николаевна, чи малтанах ыйтса пӗлер-ха, гриппран вакцинаци кама тума юрать-ха? Грипп чирӗнчен план тӑрӑх ӗнтӗ республикӑра пурӑнакан 60 процентран сахал мар ҫынна вакцинаци тӑвас пулать кӑҫал. Профилактики прививкин наци календарӗ тӑрӑх чи малтан кунта ачасем кӗреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 60 ҫултан аслӑ ҫынсем кӗреҫҫӗ тата тӗрлӗ хроника чирӗсемпе чирлекен ҫынсем. Вӑл шутне ӗнтӗ сахӑр диабечӗпе, тӗрлӗ ӳпке тата чӗре чирӗсемпе чирлекенсем. Мӗншӗн тесен ҫак хроника чирӗсемпе чирлекен ҫынсен грипӗ питӗ йывӑррӑн иртсе каять, осложненисем хӑварать тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ҫак прививкӑна медицина работникӗсене тӑваҫҫӗ, шкулта тата тӗрлӗ ача-пӑча садикӗсенче ӗҫлекен ҫынсене тоже тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех обществӑллӑ транспортра ӗҫлекенсене. Татьяна Николаевна, прививка тутарма ҫынсен ятарласа хатӗрленмелли? Прививка тума ятарласа хатӗрленес ҫук. Чи кирли вӑл температура пулманни тата ҫак обострени те пӗринте пулманни, йывӑр чирпе чирлеменни. Грипп прививкисем вара вӗсем мӗнлереххисем пулаҫҫӗ? Вӗсене ҫынсем суйласа илме пултараҫҫӗ-и? Грипп прививкисем тӗрлӗ ятлисем пулаҫҫӗ. Гриппол та тепӗр сови грипп тата ытти нумай ятлӑ вӗсем. Ытларах эпир гриппол тата сови гриппа прививать тӑватпӑр ӗнтӗ. Вӗсене суйласа илме пултараҫҫӗ. Прививкӑна харкам хӑй пурӑнакан поликлиникӑсенче тӑваҫҫӗ. Поликлиника ҫак прививкӑна вакцинацине кашни ҫул ҫӗнетсех пырать. Всемирная организация здравоохранения тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл мӗнле штамм килнине прогнозировать туса кашни ҫул ун составӗ ылмашӑнать. Вакцинаци тунин пӗлтерӗшӗ мӗнре тата ӑна тутарни хӑш енчен лайӑх? Ҫак вакцина туни вӑл питӗ эффективлӑ мера тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен пӗрмай ҫак вакцинӑна тӑвакан ҫын вӑл гриппа чирлемест. Е чирлесен те вӑл питӗ ҫӑмӑллӑн ирттерсе яма пултарать. Эффективность ҫак вакцинӑн 80 процентран ытла шутланать. Тата ман тепӗр ыйту ҫак вакцинаципе. Хӑш-пӗр ҫынсем пӗрре мар илтнӗ ҫакна эп. Темиҫе ҫул пӗр чарӑнмасӑр прививка тумалла теҫҫӗ. Чирлес мар тесе. Мӗншӗн тесен вӗсен штаммӗсем кашни ҫул улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫак тӗрӗс? Питӗ тӗрӗс калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашни ҫулах сиктермесӗр тума тӑрӑшмалла ҫак вакцинӑна, если урӑх чир чӑрмантармасть пулсассӑн. Енчен те кӑҫал ҫын гриппран прививка тунӑ пулсан малтанхи ҫул туман е вӑл ҫулталӑкран сиктерсе прививка тӑвать пулсассӑн унта усси пулать-и? Усси пулать, ҫавах тӑвас пулать. Ҫавах тӑвас пулать ҫак именно вакцинаци туни ҫынна ҫак йывӑр осложненисенчен сыхлать. Е пачах та чирлемесӗр иртсе кайма пултарать ҫын. Гриппран прививка тутарма юраман мӗнле сӑлтавсем пулма пултараҫҫӗ-ха? Ҫапла, ҫакӑн пек сӑлтавсенче прививка тумастпӑр. Если аллерги пулнӑ ҫыннӑн пӗрре те пулса ҫак прививка ҫине е ун температура пысӑк, е обострение хронического заболевания тетпӗр ӗнтӗ, ҫав вӑхӑтра тума юрамасть. Тата ача кӗтекен хӗрарӑмсен пӗрремӗш виҫӗ уйӑхӗнче тумалла мар. Вӗсене эпир уже иккӗмӗш триместртан тетпӗр ӗнтӗ, тума сӗнетпӗр. Халӗнче каларӑмӑр те хӑшӗ-пӗрисене вакцинаци тума юрамасть терӗмӗр. Ҫак ҫынсен вара ҫак инфекцисенчен мӗнле сыхланмалла-ха? Ҫак инфекцинчен сыхланма ӗнтӗ ытларах сывӑ пурнӑҫ йӗркисене пӑхӑнмалла. Маскӑсемпе ҫӳремелле, ҫын нумай ҫӳрекен ҫӗрте тухса ҫӳремесен лучшӑрах пулать. Вот халь ӗнтӗ уйрӑмах манӑн ачасем ҫине кӑштах тимлӗх уйӑрас килет. Вот халь шкулта та питӗ ачасене антисептиксемпе аллисене ҫутараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех маскӑсемпе ачасем халь шкула ҫул хываҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл чылай чухне калаҫҫӗ, маска тӑхӑнсассӑн ачасем сывлаймаҫҫӗ, уҫӑ сывлӑшпа сывлаймаҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ тӗрӗсех-и вӑл? Тӗрӗс мар, маска тӑхӑнни вӑл питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен маска витӗр 78% вирус кӗреймест. Эпир ведь вирус чирӗпе чирлетпӗр, вӑл сӑмса урлӑ, куҫ урлӑ е ҫӑвар урлӑ кӗрет. Ҫавӑнпа алла пӗрмай таса тытни те, маска тӑхӑнни те вӑл питӗ усӑллӑ тесе шутлатпӑр эпир медицина ӗҫченӗсем. Апла пулсан яланах алла ҫуса тӑмалла, супӑньпе ҫуни те вӑл усӑллӑ. Питӗ усӑллӑ. Тата ҫавӑн пекех халь ӗнтӗ вӑл ҫак маскӑна тӑхӑнасси тата та ҫирӗпленчӗ тесе каламалла. Ҫак маскӑна тӑхӑнма манса каймалла мар пирӗн ҫакӑнта республикӑра пурӑнакансен. Тӗрӗс, тӗрӗс, питӗ тӗрӗс. Хальлӗхе маска режимне кӗнине улӑштарман, ҫавӑнпа та маскӑпа ҫӳремелле тесен тӗрӗс. Прививкӑна хӑш уйӑхра тусан? лайӑхрах пулать? Прививкӑна ӗнтӗ ҫак эпидсезон пуҫланиччен тусан лайӑхрах. Пысӑк нумай чирлекенсем пуҫлансан прививка кая юлать. Эпир ҫакна октябрь пуҫламӑшчен халь как раз вакцинаци тапхӑрӗ пырать, туса пӗтерес тесе тӑрӑшатпӑр медицина ӗҫченӗсем. Мӗншӗн тесен иммунитет валли 2-3 эрне кирлӗ. Прививка тунӑ хыҫҫӑн иммунитет сформироваться тума 2-3 эрне вӑхӑт кирлӗ пулать. Вот эсир кунта палӑртрӑр ӗнтӗ, чир пуҫланса аталанса кайичченхи маларах тусассӑн ҫак прививкӑна тусан аванрах тесе. Ҫынсем ытларах хӑш уйӑхра гриппа чирлеҫҫӗ-ха? Ҫынсем ытларах ӗнтӗ ҫав ноябрь, декабрь, январь уйӑхӗсенче чирлеҫҫӗ ҫак грипп чирӗпе. Апла пулсан ҫуркунне сахалтарах? Ҫуркунне пӗртак сахалтарах. Апла пулсассӑн пирӗн хамӑр телекуравҫӑсене ыйтсах калас килет. Гриппран вакцинаци тума хӑраса ан тӑрӑр. Паллах, ман шутпа чи малтанах тата терапевт патне те ҫитсе килмелле пек туйӑнать мана кӑштах сывлӑха тӗрӗслесе илме, итлесе пӑхсан, давлени виҫсе пӑхсан лайӑхрах пек туйӑнать. Питӗ тӗрӗс вакцинаци тӑвиччен чи малтан терапевт яланах итлесе пӑхать, тӗрӗслет. Ҫӑварсене пӑхать, температура пӑхать. Да, вӑл кирлӗ процедура. Енчен те вот чылай чухне ҫакӑн пек калани илетпӗр. Пыр хӗрли вӑл нимех те мар теҫҫӗ. Чи кирли вӑл кӗлетке температури ан хӑпартӑр теҫҫӗ. Ҫакӑнпа килӗшетӗр-и эсир? Тӗрӗс тесех калама пултарать. Ага, пыр хӗрли вӑл ун пек Пӑртак хӗрли вӑл аптӑрамасть. Температура ҫук пулсассӑн вӑл аптӑрамалла мар. Унччен каласа хӑвартӑр эсир, ача кӗтекен хӗрарӑмсен хӑйсен вӗсен прививка тӑвиччен хатӗрленмелле терӗр. Ҫак ӗҫ-пуҫ мӗнле пулса иртет-ха? Ача кӗтекен хӗрарӑмсен ытла хатӗрленмелле тесе калас килмест. Вӗсен те ҫавӑн пекех сывӑ пулмалла, температура пулмалла мар вӗсен. Пӗрремӗш виҫ уйӑхӗнче тума юрамасть тетпӗр ӗнтӗ. Кайран вӗсене специальный вакцинӑпа тӑваҫҫӗ. Вӗсен совигрипп консервантсӑр. Вӗсене ачана начаран пултӑр тесе вӗсене уйрӑм вакцина специально шутласа кӑлараҫҫӗ. Кашни ҫулах ӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Совигрипп текенни именно ача кӗтекен хӗрарӑмсене валли. Ҫавӑн пекех хатӗрленмесӗрех температура ҫук пулсассӑн, япала ыратса нимле обострени те ҫук пулсассӑн вӗсене терапевт пӑхать та вакцинацине туса яраҫҫӗ. Вӑл кирлӗ процедура. Тата тепӗр ыйту вӑл, паллах, ҫивӗч ыйту вӑл паянхи куна ҫав тери ҫивӗч ыйту. Эпир кӑҫал ҫак коронавирус чирӗ пирки питӗ нумай калаҫатпӑр. Чӑнах та вӑл чылай пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫынна пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та паянхи кун коронавирусран прививка тӑваҫҫӗ-и тата ку чиртен мӗнле сыхланмалла-ха, Татьяна Николаевна? Паянхи куна ку ҫак коронавирус чирӗнчен ҫӗнӗ вирусран ӗнтӗ прививка тума пуҫламан-ха. Ноябрь вӗҫнелле кӗтетпӗр ҫак тапхӑра. Пока хатӗрленекен тапхӑр пырать. Тӗрлӗ холодильниксем илсе мӗн тумалла унта вакцина питӗ сивӗ температурӑра сыхланас пулать. Чи малтан хальхи вӑхӑтра чирлес мар тесен, коронавируспа чирлес мар тесен профилактика мерисене соблюдать тума тесе ыйтса калас килет ман. Ҫак эсир каларӑр ӗнтӗ уже маска тӑхӑнма. Маска тӑхӑнма ӳркенмелле мар. Маскӑна ҫак медицина маскине кашни ик-виҫ сехетре ылмаштарса тӑма тӑрӑшмалла. Особенно хӑҫан ҫын нумай ҫӗрелле тухатпӑр пулсассӑн. Тӗрлӗ магазинсене е пасара каятпӑр пулсан тӗрлӗ ҫын пулма пултарать. Маскӑна тӑхӑнма ӳркенмелле мар. Ҫавӑн пекех социальное расстояние тетпӗр май килсессӗн аптекӑсенче, тӗрлӗ магазинсенче ҫак пӗр метр ҫурӑ расстоянине тытма тӑрӑшмалла. Вӑл кирлӗ япала вирус, мӗншӗн тесен ҫав расстоянине ӳсӗрсен те е сунас пулсассӑн та хӑвӑрт вӗҫсе лекме пултарать тепӗр ҫынна. Ҫак расстоянине тоже соблюдать тумалла тесе калас килет. Алӑсене эсир каларӑр ӗнтӗ ҫусах тӑмалла. Да, ҫак кирлӗ питӗ процедура, мӗншӗн тесен алӑ ҫуманни пирӗн яланах алӑпа тытса пӑхас килет сӑмсана, куҫа, хамӑрӑн пите. Вӑл ҫав тоже ҫак вируса хӑвӑрт саланма парать. Ҫак япалана та яланах тума тӑрӑшмалла. Чирлӗ ҫынсемпе хутшӑнма тӑрӑшмалла мар. Температура пулсан е хамӑра япӑх туятпӑр пулсан лучше врача киле чӗнме тӑрӑшмалла. Чӑнах та, туссем, пирӗн паян питӗ интереслӗ калаҫу пырать. Тепӗр хута илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Шупашкар хулин тӗп больницин тӗп тухтӑрӗ Татьяна Николаевна Маркелова. Халь вара, туссем, илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар-ха. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ. Ташлать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре. Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан вӑтан тӑван, юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулӑнсан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улӑштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай шыраттӑр вӑл илемлӗ юррине. Чӑнах та, енчен те эпир ырӑ шухӑш-кӑмӑлпа пурӑнсан пурнӑҫ илемлӗрех те, савӑкрах та, ҫутӑрах та. Эпир вара паян сирӗнпеле сывлӑх пирки калаҫатпӑр. Ҫавна май хамӑр пата студие Шупашкар хулин тӗп больницин тӗп тухтӑрне Татьяна Николаевна Маркелована чӗнтӗмӗр. Татьяна Николаевна, тепӗр хутчен сире сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, сире те ҫавӑн пекех сывлӑх пултӑр. Ҫапла илемлӗ юрӑ итлеме куҫиччен эпир сирӗнпеле коронавирус чирӗ пирки калаҫнӑччӗ. Унтан мӗнле сыхланмалли ҫинчен. Анчах та пурпӗрех тепӗр канӑҫсӑрлантаракан ыйту вӑл ҫак коронавирус чирӗн пӗлтерӗшӗ чакрӗ-и пирӗн республикӑра? Мӗнлерех лару-тӑрура-ха эпир? Питӗ тӗрӗс ыйту. Коронавирус ҫак пӗлтерӗшӗ пӑртак чакрӗ пулсан та чирлекенсем самай пур-ха. Ҫавӑнпа виҫҫӗмӗш этапа куҫнӑ пулсан та ҫак профилактика мерисене ӗнтӗ хамӑра асӑрханмалли ҫинчен манмалла мар тесе каласшӑн эпӗ. Кашни кунах ҫӗнӗ случайсем пулаҫҫӗ ҫак чирпе чирлекенсен. Апла пулсан асӑрхануллӑрах пулмалла, хамӑра упрамалла тата ҫывӑх ҫынсене упрама тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пек питӗ тӗрӗс. Енчен те хӑвӑра телекуравҫӑсем, енчен те эсир хӑвӑра начартарах туятӑр пулсассӑн ун пек чухне тухса ҫӳреме ан тӑрӑшӑр. Ҫапла Ҫапла питӗ тӗрӗс, да. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫапла тухса ҫӳресен, унта-кунта кайса ҫӳресен эпир ҫывӑх ҫынсене кӑна мар тата таврари ҫынсене те чирлеттерме пултаратпӑр. Паянхи куна, Татьяна Николаевна, мӗнле ӗмӗт-тӗллевсемпе пурӑнатӑр-ха эсир? Ҫапла тата палӑртса хӑвармалла, нумай пулмасть, кӑҫал ӗнтӗ вӑл январь уйӑхӗнче ҫӗнӗ поликлиника уҫӑлчӗ. Сирӗн икӗ корпуспа ертсе пыма тивет. Ҫавӑнпа та мӗнлерех ӗмӗт-тӗллевсем-ха, мӗнлерех ӗҫ-пуҫ ирттеретӗр эп ӑнланнӑ тӑрӑх халӗ сирӗн ҫӗнӗлӗхсем те питӗ нумай. Ҫавӑн ҫинчен каласа кӑтартсан питӗ аван пулмаллаччӗ. Ҫавӑн пек халӗ ӗнтӗ эпир ҫак апрельпа август уйӑхӗнче питӗ ҫак коронавируспа пандемипе кӗрешнӗ. Кӗрешрӗмӗр ҫак самантпа усӑ курса ман пӗтӗм врачсене, медицина ӗҫченӗсене, пӗтӗм республикӑри медицина ӗҫченӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак пурте пӗрле тӑрӑшса ҫак чирпе эпир кӗрешсе лайӑх тухрӑмӑр тесе калас килет. Йывӑр самантсем хыҫала юлчӗҫ тесе. Ҫак. пулӑшура ман питӗ каласа хӑварас килет. Пирӗн хамӑрӑн Чӑваш здравоохранени министрне Владимир Геннадьевич Степанова, ҫавӑн пекех тата пирӗн республикӑн пуҫлӑхӑн тивӗҫне вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Алексеевич Николаева. Мӗншӗн тесен эпир ҫак мӗнре кӗрешӳре ҫак йывӑр коронавируспа вӗсен пулӑшӑвне пӗлсех тӑтӑмӑр. Пире туйсах тӑтӑмӑр, туйсах тӑтӑмӑр. Халь ӗнтӗ эпир виҫҫӗмӗш этапа тухрӑмӑр. Пирӗн пӗтӗм медицина учрежденийӗсем плановый ӗҫе пуҫӑнчӗҫ. Пирӗн чи кирлӗ ӗнтӗ вӑл ҫынсене, хамӑр республикӑра пурӑнакансене вӑхӑтра тата качествӑллӑ медицина парасси. Эпир халь тӗрлӗ наци проекчӗсенче хутшӑнатпӑр. Чӗре чирӗсемпе кӗрешмелли, онкологи чирӗсемпе кӗрешмелли. Ҫавӑн пекех эпир халь питӗ диспансеризаципе профосмотрсене пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен чире мӗн чухлӗ маларах тупан, ҫавӑн чухлӗ унпа кӗрешме ҫӑмӑлтарах. Осложненисем ан пулччӑр тесе. Ҫавӑн пекех День открытых дверейсем те пӗринте ирттеретпӗр тӗрлӗ мероприятисем. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал икӗ поликлиника адресӗпе ҫак проекта кӗтӗмӗр. Новая модель поликлиники теҫҫӗ ӗнтӗ унта ҫӗнӗ модельта. Ун чи кирли ҫак проекта кӗрсен пирӗн ҫынсене ҫак медицина пулӑшӑвӗпе туллин тивӗҫтересси. Пирӗн панчен кашни чирлӗ ҫынах удовлетворенный кайтӑр тесе тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Кирлӗ медицина пулӑшӑвӗ илсе ун яланах ырӑ кӑмӑлпа тухмалла пултӑр пирӗн поликлиникӑсен мӗнӗнчен, стенисенчен тетпӗр. Ага, тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, хӑшӗ-пӗрисем те пур чухне те ӑҫта каймаллине, мӗн тумаллине пӗлмеҫҫӗ. Тата хӑш-пӗрисене ахаль сӗнӳ-канаш кӑна кирлӗ. Ҫакӑн пек ҫынсен вара мӗнлерех пулмалла-ха? Кашни ҫыннах кирлӗ медицина пулӑшӑвне вӑл поликлиникӑра илме пултарать. Уна валли пирӗн ҫӗнӗ кабинетсем уҫатпӑр эпир. Кабинет терапевт талонсӑрах йышӑнмалли кабинет ҫинчен эпир халь шутласа хунӑ. Ҫавӑн пекех кабинет неотложной помощи тетпӗр. Если ҫыннӑн мӗнле те пулса ҫавӑн пек ситуаци килсе тухрӗ, талонӗ ҫуккӑ врач патне, вӑл ҫавах килме пултарать, уна кирлӗ канашу парӗҫ. Тата ҫавӑн пекех, Татьяна Николаевна, тепӗр ыйту ӗнтӗ вӑл питӗ ҫавӑн пек чӑнах та хӑш-пӗр чухне черетсем ҫав тери вӑрӑм. Ҫак вӑрӑм черетре тата унсӑр пуҫне вӗт-ха вӑхӑтпа, талонпа килекенсем пур, тата вӑхӑтсӑр килекеннисем пур. Тата ҫавӑн пекех ахаль ыйтса пӗлекен ҫынсем пирӗн ҫапла поликлиникӑсенче вӗсем ҫав тери нумай. Черетре тӑнӑ вӑхӑтра эпӗ ыйтма кӑна кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ҫынсемпе мӗнлерех пулмалла-ши? Мӗнле шутлатӑр эсир? Ҫакӑн пек ҫынсене валли те эпир халь ҫӗнӗ кабинет уҫатпӑр. Вӑл икӗ сменӑпа ӗҫлет. Эп ыйтса пӗлме ҫеҫ килнӗ ҫакӑн пек ыйтупа килекен ҫынсене те эпир тивӗҫтерме тӑрӑшӑпӑр. Апла пулсан кунпа халӗ ун пек йывӑрлӑх пулмӗ, ун пек ҫынсем валли ятарлӑ кабинет уҫӗҫ. Уҫатпӑр тесе шутлатпӑр. Халь ку пирӗн планра ҫитес эрнере ӗҫлеме пуҫлать ҫак кабинет. Ну, ку пире питӗ савӑнтарать. Апла пулсан... Татьяна Николаевна, пирӗн хисеплӗ телеграфҫӑсене мӗн калама пултаратӑр-ха, мӗн сунма пултаратӑр? Пурне те, конечно, эп чи малтанах сывлӑх сунса хӑварасшӑн. Ырӑ шухӑшсемпе пурӑнӑр, хӑвӑра упрӑр тата ҫывӑх ҫынсене. Тавах сире, Татьяна Николаевна, пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн. Эпир те сире ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Паллах, шухӑшланӑ ӗмӗт-тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр тата ҫавӑн пекех ҫемьере те эпир сире юратупа килӗшӳ сунатпӑр. Пысӑк тав сире. Пурне те пысӑк тав. Сире те пысӑк тав. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн уйӑрнӑ вӑхӑт вара пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Эпир сире аса илтерер-ха. Пирӗн суйлав тапхӑрӗ пуҫланать, ҫавӑнпа та вырсарникун пӗрлехи суйлав кунӗ. Эпир хамӑр республика пуҫлӑхне тата ҫавӑн пекех депутатсене суйлатпӑр. Ҫак сасӑлава эсир хастар хутшӑнасса эпир шансах тӑратпӑр. Суйлав вӑхӑчӗ ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра эсир суйлава кайса килессе эпир шансах тӑратпӑр. Сӑмах май каласан, суйлав вӑхӑчӗ вӑл паянтан пуҫланчӗ. Ҫавӑнпа та енчен те сирӗн вырсарникун суйлава кайма май килмерӗ пулсан, эсир паянах суйлав участокӗсене кайса килме пултаратӑр. Чӑнах та, туссем, суйлав вӑл кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ темелле. Ҫавӑнпа та ан ӳркенӗр, суйлава ҫитме тӑрӑшӑр. Эпир вара паянлӑха сирӗнпе тепӗр хутчен сыв пулашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен сирӗнпе пӗрле вара Иван Архипов тата Ксения Алексина. Эпир сирӗнпеле сыв пулашмастпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Пӗрле Пӳрте юрлар паян пӗрле, Пӳрте ташлар паян пӗрле, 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 савӑнар пӗрле. Ман тухас килет Атӑл хӗррине, Ман курас килет хӗвел тухнине. Ыталас килет чунӑм савнине, чун юратнине, е-е. Яланах вылинче сар килӗшӳ савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере юратса пурӑннинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Ман ухас килет ҫӳллӗ ту ҫине, ман курас килет вӗҫсӗр уйсене, Ыталас килет хамӑр тӑвансене, тус-юлташсене, е-е. Яланах вылинче сар килӗшӳ савӑнса тапинче ҫамрӑк чун-чӗре. Пӗр-пӗрне тупинче кашниех ҫак тӗнчере юратса пурӑннинче ӗмӗрех пӗрле. Ыррине кӑна шанса ирхине ирех вӑранар-и ҫут хӗвелпеле. Пӗр-пӗрне хисеплесе ӗмӗр-ӗмӗрех савӑнар-и халӑхпа пӗрле. Халӑхпа пӗрле, пӗрле, пӗрле юрлар, пӗрле ташлар, пӗрле, пӗрле, пӗрле ӗҫлер, пӗрле савнар, пӗрле, пӗрле, ялан хаваслӑ пурӑнар, пӗрле, пӗрле, ӗмӗр пӗрле. Тӑвансемпе пӗрле чухне мӗнле аван чун-чӗрене. Ҫунат ҫумне ҫунат хушан, малашлӑха шанса утан. Мӗн чул илем тӑванлӑхра, ҫав хаклӑ мар-и пурнӑҫра? Ҫут ҫӑлтӑр пек ҫунса тӑрар, упрар тӑванлӑха, упрар! Тулли пултӑр сӗтел ҫӑкӑрпа, тӑварпа, алапа, ҫынсем ырсунса пӗр-пӗрне. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр ялан, эпир ӗмӗр пӗрле.